Et maintenant, Claude Gauvreau. Mes apports à la nuit de la poésie sont de diverses époques, mais ils sont tous à fort accent non figuratif. Le premier texte que vous entendrez de moi est de 1945. C'est un extrait des Entrailles. En fait, il s'agit d'une pièce de théâtre, mais d'une pièce de théâtre sans personnage. Fatigue et réalité sans soupçon. Que laissa Kyrien Koblienis Jaboir, Velé Yoto Kobichunit Sableoko, Vénissir Shlam Kirioti Kliko, Sanessa Velo Muchnaik Revoi, Karinaïn Benessoir Sadler Ashmatz, Kriyun Alego Amamor Répiut Leslie, Agladin Neutéon Paklika Eremetz, Jacklian Mandous Petriobor, Nashnea Griawa Setelsel Kariasoner, Joquamoil, non ton duc, Alessandre Hébrère, Novaki Palaise, Dvouria Diana, Controuel, Tétrapaïte, Joncel, Nilakawa, Alrivage, Agdoc, cousine germaine, des Plates, Circuits, Mons, Dobo, les villes claires, Palos, Pensée, Moulmalos, Adjuat, Knoas, Sali, Bleuier, Aclistantan, Chnouem, Jaconitz, Ulbeka, Croen, La Troilia, des Joitons, Trois des Coins, Lite Gazer, Guatena, Chapelle Automatique. Quelques 5 ans plus tard, ce sont les premiers poèmes purs, c'est-à-dire étal mixte. Vous entendrez 2 extraits d'étal mixte. Voici le premier. Sentinelle, onde. Terreau, Bongi, Fulipajor, Paflucan, Saint-Solly, Bury de Macnollo. Un ivre destin acnologea le presbytoire, offrit l'arôme et le castor de celui qui vécut dans un polichinelle de carton. Des yeux hybrides avaient des cadenas où pendait mon cœur sollicité par 2 émaux. Et dans ce premier ménage, voici le fer-blanc armaturé de crin, des aubes logent ici. C'est le cerceau sanguinaire du strupel épilatoire qui regagne et frémit dans son hélice de foie gras. Obilé, Bobna Pridé, Saint-Chaud-Luglé, Sancitilon, Papruca de Fin-Lonon. Un discours désolé trempe dans la niche liquide de son bréviaire de con. Les arbres sautent par les portes. Les oudelots ont des barbes clichétaires qui ramonnent le sillon sinueux d'une plus belle drave. Hoc Niavillo, Kim Prado, poche la ficlèque. Saudure et six drapeaux, Sassfuli, bandé, bras bûchés. Un dos d'angle a des os de côté et un nez pour ses vieux jours. C'est la parade Picard. Le prénom Flivulien, c'est le grigeux Plepnipocaire qui auréole de son agape la folle fureur du dixin aléatoire. Au Bréma, les lois sautent l'air, fit rap et blit la cutchque. C'est le soir, et c'est l'ardoise où les pipis de bonne volonté crassettent les piments dérisoires du scientiste. Aigro, coco, bébé, fiflondon, Faflo, Pilo, Dusduli, Dregado, Quincouche. Un œil sur le viandre, un ox sur le pliblaire. Les igdours ont des maléfices de poivre qui pervertent le creux des anges bossus. Un balcon filuflaire qui exauce les ramones assidus de la croupe en fer à cheval. C'est le bio-colon pinaclin, le débauche arfudri, os de clan-claube, de barbirard Paul,
de Sauzic Glaubédin, une pinocle issue du père Felin, à des jouves qui chancent le pèse du zephyr cournoyé de ses andes. Arrivé par les paludes, accouché par les oreillers, invectivé par les fissures, le dos docile à des cauchemars de mouettes et de glaives, en son hyperbolé, un acton franche, le poste tout bigoulé, et la coule et la drôfe, un ciment préfecteur qui a des œils de princesse, qui a des moules de corbeau, qui a des suzes de brachita. C'est la savane, c'est la bureté, c'est la folie allemande qui a des noces pour se distraire et un poignet pour dire la messe. L'arôme enfle dans le crépuscule hispanard qui courroie le bleu givré. Cendrillon boréal, fumée, œuf, nœud, ougue, aglinde, sol, péfé, fille, frolonde, huc. Les trois poèmes qui suivent, qui sont de tout petits poèmes, vous apparaîtront d'une audace moins patente. Ça s'explique. Ce sont des extraits des poèmes de détention. Il s'en dégage cependant, me semble-t-il, une certaine saveur douloureuse qui est propre à démentir le mythe qu'on voudrait populariser du scandale amusant. Recul. Des voix sans port me disent que je mourrai enflammé dans la carbonisation. Ce n'est pas vrai. Je suis Dieu pour mes sourires secrets. Et en vérité, je suis moi-même, franc, noble et plein de liberté. Dagamalamalamata, Birbouchel, Ostruma, Plivli, Tigodo, Humo, Transi, Li. Et maintenant, un retour à l'air pur, c'est-à-dire à la liberté, seule capable de permettre l'épanouissement plénier. Voici le poème le plus populaire des boucliers mégalomanes, 56. Volutlecle les criastons occupent les tris du trayon à traîne saillante. L'oc du mât de la Douma a vendu plexact et brel. Le chibois à huspuche transgondaine et galioupes. Les françoises à muxé flagré flourienne. Les bassaculax à brosbaines et thiombles. Les cartouches à duplex torcané. Et les chiens rouges à rochelles incarnates, les concierges à cadenas isocèles, les dréoumants à duxfugles bicolettes, les dravelés à droglas d'igochebestes, les atomes à capuches socialistes, admirent les deux cuisses de François Arnoul. Je voudrais un peu de lumière, car il m'en reste un dernier. Et comme c'est le plus difficile à prononcer, je tiens à le dire, en dépit de quelques éléments qui pourraient se trouver dans la salle et qui seraient assimilables à de la raclure de poêle de poubelle mini-hitlérienne. Ce poème est aussi sans titre. Gastribig, Aboulouk, Nouf, Goleur, No Manama, Mana, Mana, Moir, Agulstri, Stupdept, Holstram, Stim, Ulz, Stup, Luds, Lagos, Niopk, Lego, Lagos, Topsch, Aguans, Legblé, Atuts, Stum, Blam, Blam, Ligili, Oz, Urm, Lum, Striglo, Flaf, à Flaf, à Flaf, à Flaf, Traîné, Buduglé, à Goldogle, Sirmunch, à Grégutch, Gumsla, Mouart, Meuls, Mouf, Wulplof, Puff,
Spust, à Glinslan, Solz, à Pébest, Claroline, à Clana, Cluna, Clubec. Cette fois, c'est terminé.